الحمد لله الذي وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله أهل الصدق والوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله تعالى في الكتاب الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: خير الناس أنفعهم للناس. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Yang mulia dan terhormat kepada gurée geutanyoe bersama, Abi Raja Masjid, juga yang mulia dan terhormat kepada seluruh panitia dan remaja masjid, juga yang mulia dan terhormat kepada seluruh gurée-gurée, walid, abi, abana, dan kepada seluruh gurée-gurée yang lain yang kana dalam rumoh Allah yang sangat mulia nyoe. Juga yang sangat istimewa kepada seluruh hadirin yang telah hadir pada tempat yang sangat mulia ini. Para hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sigohlom tatamong dalam rukun dua al-khutbah, sebagaimana khatib-khatib yang lain diiringi dengan sedikit mau'izah. Moga-moga, mudah-mudahan jeuet keu barang pelajaran renungan, terutama sekali kepada khatib pribadi, hendaknya kepada seluruh hadirin yang telah hadir pada tempat yang sangat mulia ini. Para hadirin kaum muslimin yang seiman dan seagama, di mana semua ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik nyang na di bumoe maupun nyang na di langét, nyang na di laôt maupun nyang na di darat, mulai dari makhluk yang kecil yang tidak nampak dilihat oleh mata sampai kepada makhluk besar yang menjulang di angkasa. Nyan banmandum Abu, "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Tidak ada satu pun peunujud Allah dalam keadaan sia-sia. Yang sangat istimewa lagi, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam menjadikan makhluknya, Allah jadikan dalam keadaan serba berpasang-pasangan. Untuk bukti yang lahir yang jelas, Allah berkalam dalam kalam suci-Nya, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun." Maha suci Allah yang telah menjadikan makhluknya dalam keadaan serba berpasang-pasangan, baik yang tumbuh dari bumi, wa min anfusihim, baik yang tumbuh dari kita sendiri, wa mimma la ya'lamun, dan dari barang yang tidak kita ketahui. Yang intinya, Abu, ubena peunujud Allah inoe ateueh rhueng bumoe, Allah jadikan dalam keadaan serba berpasang-pasangan. Allah neupeugét uroe meugantoe deungon malam. Allah menjadikan keimanan ada kekufuran. Allah menjadikan kebajikan ada keburukan. Allah menjadikan keadilan ada kezaliman. Allah menjadikan kealiman ada kejahilan. Allah menjadikan kekayaan ada kemiskinan. Allah menjadikan kehidupan ada kematian. Sampai detik terakhir, Allah peugét syurga, pula Allah sedia neraka. Selalu Allah Ta'ala menjadikan makhluk dalam keadaan serba berpasang-pasangan. Itanyong lé ureuëng, tanyong, "Hai Teungku, peue Allah han mampu? Andainya geuneuk peugét geutanyoe di Allah seragam nyang saboh sama banmandum, meunyoe kaya, kaya di banmandum, meunyoe gét, gét di banmandum, meunyoe meuileumé, meuileumé di banmandum, Ujong jih meunyoe singoh asoe syeuruga lam syeuruga depan bandum, apakah Allah tidak mampu? Meunyoe nyan peurtanyaan Abu ka lheueh neujaweueb keudroe lé Allah. Kata Allah, "Lau syaa rabbuka la ja'alan nasahum ummatan wahidah," kata Allah. Jikalau Tuhanmu mau, hai Muhammad, Allah sangat mampu menjadikan manusia nyoe, makhluknya dalam seragam yang sama. Akan tetapi di Allah Subhanahu wa Taala selalu neupeugah bervariasi pakon. Allah ingin menguji kita. Allah uroe nyoe geuneuk cuba geutanyoe. Allah ingin mengajarkan kita sehebat apapun geutanyoe manusia nyang na di ateueh rhueng bumoe, geutanyoe teutap tabutuhkan kepada manusia nyang laén. Kadang uroe nyoe geutanyoe neubi lé Allah Subhanahu wa Taala harta dan benda geutitép bak geutanyoe seulaku amanah, sehingga kita disebut sebagai orang kaya. Allah memerintahkan kepada kita untuk neuyue bantu mereka-mereka yang berada di garis kemiskinan. Uroe nyoe geutanyoe di Allah neutitip ileumèe dalam dada, sehingga kita disebut sebagai orang alim. Itu pun Allah memerintahkan kepada kita untuk mengajari manusia-manusia yang jahil di bidang ilmu agama. Kadang-kadang na geutanyoe manusia oleh Allah Subhanahu wa Taala neutitipkan pangkat dan jabatan, itu pun yang merupakan amanah, perintah Allah untuk geuyue kalon kepada manusia-manusia yang memang membutuhkan kepada bantuan kita. Nyoe kheueh ubena amanah nyang ka neubi oleh Allah Subhanahu wa Taala, han leupah kaitan jih deungon manusia nyang laén. Nyan keuh jeuet neupeugah lé Rasulullah, "Jika hidupmu sudah mapan, maka jangan biarkan manusia yang di bawahmu hidup terlunta-lunta." Neupeugah perumpamaan oleh Rasulullah, "Masalul qaimi fi hududillahi wal waqi'i fiha." Perumpamaan neupeugah lé Rasulullah, manusia-manusia yang melanggar dengan perintahnya dan manusia-manusia yang mengikuti dengan aturan Allah, nyoe persis that lagèe saboh kawöm nyang neuundi oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk naik dalam sebuah perahu. Nyang perahu tersebut Abu dua boh tingkatan. Fa asaba ba'duhum a'laha wa ba'duhum asfalaha. Saboh tingkatan di ateueh, saboh di miyueb. Di mana manusia-manusia yang di bawah ketika mereka membutuh kepada air, ipeureulèe ié untuk manoe, ipeureulèe ié untuk jieb. Nyan awak di miyueb payah ié u ateueh tadahkan tangan lakèe bak ureueng nyang di ateueh. Di ketika kehadiran ureueng nyang di miyueb sabe, ibeudôh ureueng nyang di miyueb nyang lakèe ié bak ureueng nyang na di ateueh, sehingga ureueng nyang di ateueh dua tanggapan watèe nyan neupeugah lé Rasulullah. Andainya göt iteurimong, peudai kheun lé ureueng nyang di miyueb, "Wahai syedara lôn nyang na di ateueh, andainya dengan kehadiran kamoe merasa terganggu kesenangan kenyamanan droeneuh, kadang-kadang teungoh istirahat, kadang-kadang teungoh neuduek troh kamoe dari miyueb lakèe ié, sehingga kenyamanan hilang dalam seketika. Meunyoe meunan," ikheun lé ureueng di miyueb, "lau kharaqna, biar kami korek sedikit kapal dari bawah, bah kamoe kurek keudeh bot dari miyueb ngat teubiet ié ideh kamoe cok, supaya anda tenang dan nyaman, hana mengganggu dengan kehadiran kami." Neupeugah lé Rasulullah, andainya bak watèe nyan Abu tanggapan ureueng nyang di ateueh jikheun, "Oh, meunyoe ka meunan tapeugah, peubuet laju peue nyang galak. Kurek laju hana peue, nyang peunteng kamoe bèk mengganggu." Meunyoe meunan bahasa mereka-mereka yang ada di atas, peue neupeugah lé Rasulullah? "Halaku wa halaku jami'a." Nyang di ateueh binasa, nyang miyueb pun akan ikut karam. Akhirnya bandum cilaka. Tapi andainya ureueng nyang di miyueb ketika ilakèe bantuan kepada ureueng nyang di ateueh, tanggapan ureueng nyang di ateueh göt. Óh watèe ikheun lé ureueng miyueb, "Bah kamoe kurek ideh meuhan kapai dari miyueb bèk mengganggu kesenangan droeneuh," geukheun lé ureueng nyang ateueh nyan nyang bèk. Meunyoe ka peureulèe ié, bèk kurek bot, bèk kurek bot dari miyueb ék u ateueh, biarkan kami, biar mengganggu kesenangan kami, han jeuet keu masalah. Nyang kapai bèk kurek dari miyueb. Meunyoe meunan tanggapan ureueng di ateueh Abu neupeugah lé Rasulullah, "Najau wa najau jami'a." Nyang di ateueh seulamat, nyang miyueb pun akan bahagia. Troh peurahô bot nyan bak tujuan ho nyang geutanyoe cita-cita. Nyoe perumpamaan nyang neupeugah oleh Rasulullah uroe nyoe ka troh bak geutanyoe. Uroe nyoe kadang-kadang na manusia nyang geutitip harta oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kita membiarkan manusia miskin tetap dalam kemiskinan. Uroe nyoe geutitip pangkat dan jabatan oleh Allah, membiarkan rakyat merana dalam keadaan mudarat, sabe-sabe meunan. Kemudian kadang-kadang na geutanyoe nyang geutitip ilmu oleh Allah Subhanahu wa Taala, tabiarkan manusia jahil tetap dalam kejahilan. Pertanyaan jih, Abu, peue ka merasa tenang ureueng kaya tabiarkan orang miskin tetap dalam kemiskinan? Jawabannya tidak. Karena orang miskin ini masih punya seribu satu cara untuk menghancurkan ketenangan ureueng kaya. Terjadi pencurian, terjadi perampokan. Peu kheueh ka merasa tenang dan nyaman para pejabat, pemimpin-pemimpin yang membiarkan rakyatnya tetap dalam kemudaratan? Nyan pun hana. Karena mereka masih punya berbagai macam cara untuk menghancurkan ketenangan-ketenangan geutanyoe. Peu kheueh ka merasa nyaman dan tentram mereka yang alim dengan membiarkan orang jahil tetap dalam kejahilannya? Jawaban pun tidak. Ureueng jahé nyoe singoh, Abu, akan jigunakan, jimanfaat lé ureueng nyang laén. Bahkan beliau, mereka-mereka yang jahil nyan akan digunakan lé ureueng laén menjadi pemimpin-pemimpin bagi ureueng alim. Na'udzubillahi min zalik, summa na'udzubillahi minha. Oleh karena demikian, para hadirin kaum muslimin yang seiman dan seagama, nyan adalah merupakan amanah-amanah yang dititip lé Allah Subhanahu wa Taala, yang hana lepas daripada hablum minallah wa hablum minan nas, hubungan geutanyoe dengan Allah dan hubungan dengan manusia. Jika amanah nyan nyang ka dititip oleh Allah, baik harta, ilmu, jabatan dan lain-lain, meunyoe nyan meulanggeh dengan aturan Allah, di dunia binasa, di uroe akhirat singoh hana teuoh peugah peukara. Oh, bermasalah di donya mantong mudah. Sebab di donya memang han lepas daripada masalah. Bandum geutanyoe udeb dalam bermasalah, Abu. Nyang gasien bermasalah. Nyang kaya pih bermasalah. Nyang muda bermasalah, nyang tuha bermasalah, nyang le ileumèe bermasalah, nyang hana ileumèe bermasalah. Hana tameukeuluwarga bermasalah, lheueh tameukeuluwarga bermasalah, lheueh tameukeuluwarga hana sinyak bermasalah, lheueh tameukeuluwarga le sinyak teuk pih ubé raya masalah. Sabe-sabe masalah. I donya, tapi permasalahan di donya berakhir, Bu. Permasalahan di donya berakhir, tongkat pat pegangan geutanyoe sagai. Hana laén pegangan melainkan agama. Meunyoe agama nyang menjadi pegangan, insya Allah geutanyoe seulamat di dunia, bahagia di akhirat. Beuleu jeuet harta meunyoe keu agama hana patuh, binasa. Ka lheueh dalam seujarah jameun, Fir'aun ithèe sampoe uroe nyoe. Keuhebatan jabatan nyang diakui Fir'aun nyoe saboh donya watèe nyan. Sampoe uroe nyoe mantong teukeunang seujarah Fir'aun, bahkan jasad diabadikan oleh Allah. Hayeue Fir'aun, tapi hana patuh keu agama, bermasalah dengan Allah. Peue nyang dirasa, lam Laut Merah, teuhah babah neuculok tanoh cak oleh malaikat. Na lom nyang menjadi pelajaran, ureueng nyang dititip harta lé Allah Subhanahu wa Taala luar biasa udeb ateueh dunia, Karun. Karun sampoe uroe nyoe jithèe keukayaan Karun, Abu. Tapi di Karun nyan berlanggar dengan Allah Subhanahu wa Taala. Kaya hana pat peugah jih, sampoe uroe nyoe tadeungoe meuh-meuh lam sagoe tapeugah harta Karun. Padahai dalam riwayat harta Karun nyan, Abu, siuroe sihah hidup di bumoe. Siuroe sihah jiôn, siuroe sihah. Troh harta Karun bak lapéh keutujoh, kiamat dunia. Tapi karena kekayaan Fir'aun yang luar biasa, sehingga diabadikan nama Fir'aun sampai uroe nyoe. Kiban berakhir kehidupan Fir'aun, Karun, dan lain-lain. Berakhir di Karun, harta dan droe jiôn lé bumoe, binasa dan celaka. Pakon? Karena hana patuh kepada agama. Tapi meunyoe na amanah nyang dititip lé Allah Subhanahu wa Taala, sesuai lagée nyang ka geupeurintah oleh Allah, nyan nyang akan geutanyoe jalankan, nyoe seulamat. Keu agama patuh, tajak lagée kheun Allah Subhanahu wa Taala, seulamat di dunia, bahagia di akhirat. Keu contoh Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim, Abu, Dalam tafsir Sawi jilid keu-3 mengatakan bahwa ketika terbukti Nabi Allah Ibrahim nyoe neufok patong dum ata jiseumah lé kafé-kafé laknatillah bak watée nyan, ibeudôh Raja Namrud, ipeusaho panitia. Rupanya jameun na cit panitia bak teuh Nabi, ya, Bu. Nyang keujeuet sampoe uroe nyoe bak lheueh agama na panitia. Jipeusaho lé Raja Namrud, lheueh jipeusaho jipeugét peungumuman, "Ubena rakyat lôn peusaho siat kayée saboh beureukah sapo puwoe keunoe ngon teut Nabi Allah Ibrahim." Nyan ban instruksi watée nyan dari Raja Namrud. Puwoe kayée nyang muda-muda saboh beureukah sapo, geupeugah dalam tafsir. Na ureuëng tuha-tuha nyang han ék jak geukheun bak aneuëk, geukheun bak cucoe, "Neuk, na kapuwoe kayée kak, ka lheueh." "Ilôn hai cucoe han ék kujak, kapuwoe keu lôn saboh beureukah." Nyan ban seumangat bak thon Nabi, ya, Bu. Jipeusaho kayée dalam seujarah jipudeb apui 7 uroe di Raja Namrud, kon mirah apui, ka ijo. Lam cukôp luwah apui nyan lheueh jipudeb lé Raja Namrud, bak watée nyan malaikat neujak bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi idin lôn, ya Allah, bak uroe nyoe apui nyang ka meunyala-nyala nyan, neubi lôn tinthong keudeh bék tinggai meungu pih." Geukheun lé malaikat bak Allah, geujaweueb lé Allah, "Hai malaikat, nyan Ibrahim keugaséh lôn. Tajak ilée jak tanyong bak droe Ibrahim, meunyoe na idin silahkan, meunyoe hana tapiôh-piôh." Geubeudôh malaikat geutanyong bak Nabi Allah Ibrahim, "Ibrahim, idin keu lôn uroe nyoe apui nyang ka hu nyan nyang ka ijo luar biasa rayeuk. Neubi idin lôn, wahai keugaséh Allah, lôn peulon apui nyan dalam seuketika," kheun malaikat. Peue neujaweueb lé Nabi Allah Ibrahim? "Wahai malaikat, uroe nyoe hana lôn harab bantuan sidroe makhluk pih. Uroe nyoe nyang lôn dambakan adalah bantuan daripada Allah Subhanahu wa Taala." Geutrét malaikat, han lewat. Rupanya bak watée nyan, Abu, kon malaikat pih. "Ja'ala kullu syai' yusri'u fin nar illa wadghi." Ubena binatang-binatang watée nyan jiusaha jipeumaté apui nyang cukôp raya nyan, illa wadghin, keucuali cicak putéh. Cicak, fayunfakhu fin nar, cicak iyup watée nyan. Jipeurayeuk apui jiyup, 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 jiyup. Nyan keuh kareuna nyan, Abu, di Allah Taala pula di Rasulullah neupeurintahkan untuk poh cicak. Soe sibarangkasoe mantong nyang poh cicak min awwali zarbatin, sigoe poh, geutuléh di Allah Taala, kutiba lahu mi'atun hasanah. Neubi di Allah Taala 100 boh keubajikan. Kareuna pak rupanya dari Nabi Allah Ibrahim ka jih roh dalam ureuëng nyang lheueh agama, binatang-binatang nyang laén jipeulon ijih jipuhu. Rupanya apui teutap meunyala sebagaimana biasa. Lheueh jipudeb apui lé Raja Namrud 7 uroe hu apui nyan, meupikiran panitia laén pih ka teudong kiban cara tapeugét nyoe. Apui cukôp raya, jangankan taneuk di Ibrahim, meudroe tan jeuet tapeutô. Rupanya watée nyan troh gurée. Rupanya jih teungku meunyoe gurée nyan hana tamita-mita troh keudroe. Soe gurée? Iblih. Ikheun lé Iblih, "Alah hai Namrud, nyang hai kapike biôh. Kapeugét pusu. Ibrahim kaboh kaneuk pusu. Nyoe pih ipeugét pusu ubé raya. Hana mungken pih ibuet pusu meunyoe aneuk pusu ubé Nabi Allah Ibrahim." Lheueh jipeugét pusu nyang cukôp luwah, pikiran lom watée tarek sidroe han ék, dua han ék, lhée han ék. Pikiran lom Raja Namrud. Kiban cara, iséh lom watée nyan. Tayue tarek bak ayah. Meunyoe ayah ék nyan, sidroe aneuk ék han geupike. Rupanya ihôi lah Azar watée nyan. Azar, nyoe geuliran gata, bah gata pusu. Geumat lé Azar watée nyan, geumeudoa lé Nabi Allah Ibrahim, Abu, nyoe tanda aneuk nyang saleh. Droe geuteungoh meuseupet, ayah bék malée. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Uroe nyoe, ya Allah, bék neupeumalée ureuëng syiek lôn, ya Allah. Geumat lé Azar, geutarek pusu nyan jipupo Nabi Allah Ibrahim bak teungoh apui nyang teungoh meunyala keunan rhot. Ah watée rhot keunan Nabi Allah Ibrahim padum uroe dalam apui. Geutuléh dalam matan Sawi 7 uroe, wa qila sab'una yauman, wa qila na nyang peugah 40 uroe, na nyang peugah 50 uroe. Man peundapat nyang peurtama 7 uroe. Na tutong Nabi Allah Ibrahim, rhot Nabi Allah Ibrahim dalam apui, kheun Allah, "Ya nar, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Leupie gata, leupie gata apui, sineuk bulée hana duroh. Lam apui sineuk bulée hana duroh Nabi Allah Ibrahim, hana seuuem. Lé geutanyoe lam rumoh taduek lagée lam apui. Pakon hana tutong Nabi Allah Ibrahim? Karena beliau adalah patuh kepada Allah. Ubena masalah Allah nyang peugah. Lé geutanyoe lam rumoh mewah taduek, na peue tapeubuet droe teuh seuuem. Tamugoe tajak u blang abu sigunca bijéh. Watée ka panen ka troh jakeuet, ka ék darah. Icok iba rumoh sakét, ipeugah nyoe gula tinggi, nyoe bu bék le-le neupajoh, ubé-ubé tapée mantong. Tamu-u meuribée meter, bu bék tapée pajoh. Udeb dalam nikmat han tajeuet nikmati. Pakon? Bermasalah dengan agama. Para hadirin kaum muslimin nyang seiman dan seagama, nyoe kheueh nyang peureulée geutanyoe pike. Rupanya ubena amanah nyang ka neutitip oleh Allah Subhanahu wa Taala, baik pangkat dan jabatan, ilmu nyang na bak geutanyoe, leubeh-leubeh harta uroe nyoe titipan Allah. Meunyoe nyan tajalankan deungon peurintah Allah, seulamat di dunia, bahagia di akhirat. Harta nyan na nyang tasumbang uroe nyoe hinoe seulama udeb ateueh dunia, leubeh-leubeh dalam buleuen nyoe na neubri fadilah oleh Allah nyang hana dalam buleuen nyang laén, itulah ibadah kurban. Kurban nyan uroe nyoe tasie tabagi keupada rakyat fakir miskin, singoh kurban nyan neurubah wujud oleh Allah. Keutika nyoe teutik di yaumil mahsyar, al-yauma la yanfa'u malun wala banun, uroe nyang hana meuarti aneuk, hana meuguna harta. Teuduek kurban nyan sibagai keundaraan nyang cukup indah. Tatanyong, soe gata lagak that-that? Nyoe lôn kurban gata yoh masa di dunia jameun. Nyan kheueh inan barô meurasa seunang dan bahagia. Taneuék dalam sirat 3000 thon peurjalanan, 1000 thon taék, 1000 thon meudatar, 1000 thon tatron, peurjalanan nyang sangat jauh meunumpuh nyang luar biasa. Karena keundaraan seudia oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit lom harta-harta nyang laén nyang pernah tasumbang bak jalan Allah akan beurubah wujud singoh nyang cukup indah. Tatanyong cit soe gata? Nyoe lôn adalah harta gata di dunia jameun nyang pernah tabusu ulée yatim, tabantu fakir miskin. Nyoe balasan Allah keu gata meurasa seunang. Tapi meunyoe harta meunyoe titipan Allah amanah han ka tajaga, nyan pun singoh neubangkét di Allah dalam rupa nyang cukup menyeramkan. Yo teuh. Teuduek di sampéng geutanyoe bèe cukup khém hi hana moh tatanyong soe gata minah keudeh. Bèk toto ngon lôn, talét di singoh abu. Ijaweueb lé harta nyan, nyoe lôn harta gata. Uroe nyoe lôn bèk tausé, uroe nyoe lôn bèk talét, uroe nyoe lôn bèk tacaci lé gata. Yoh masa di donya han sép uroe tatamah deungon malam bak talét lôn, ata-ata gob keu gata. Ata gata mubé seumapa bèk yue, nyoe uroe nyoe balasan Allah keupada gata, hai hamba. Peue nyang gata plueng uroe nyoe, peue nyang gata meusé? Nyoe adalah nyang gata cinta seulama udeb di dunia, hana jeuet leukang sipadé éh deungon nyoe. Nyan keuh bak watèe nyan barô dah taklik, dah mo ba-e taroe mata darah hana arti nyan. Nyan keuh jeuet neupeugah lé Rasulullah, ubena titipan Allah nyang ka lheueh seudia keupada geutanyoe, peurgunakanlah bak jalan Allah. Khairun nas anfa'uhum linnas, seuneugét-neugét manusia nyang beumanfaat keupada manusia nyang laén. Neusambong oleh Saidina Ali karimallahu wajhah, "Khalitun nas mukhalitatum iza mukum bakau alaikum." Pergaulilah manusia seulama gata udeb ateueh dunia. Ketika maté gata singoh tawoe keupada Allah, mereka menangisi kepergian anda. Para hadirin kaum muslimin yang seiman dan seagama, oleh karena demikian, peue amanah nyang ka lheueh neujok oleh Allah keupada geutanyoe, sama-sama geutanyoe jaga abu, moga-moga mudah-mudahan geutanyoe teumasuk dalam golongan hamba Allah nyang meudapat keuseunangan dari alam dunia sampoe tawoe u alam akhirat nyang kekal abadi seulama-lama. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin.